Mushana Productions. Nakajura. Kwonka shi ka ntakumanya. Kare niinye okuzaara kw'Omukama. Kemigisha? Niinye Kemigisha. Kemigisha? Niinye Kemigisha. Nyina wa Komukama? Eego, nyina wa Komukama. Niinye okumuzaara. Nyina wa Komukama? Eego nyabo. Niiwe nyina wa Komukama? Niinye. Niinye nyina wa Komukama, niinye kumuzaara. N'enki? Kwonka shi ka ntakumureeba arahi? Komukama. N'enki? Mbwenu Komukama yaatoroka yaagyenda. Kwonka Reveranda yaaza kumuronda, twine amatsiko ngu naaza kumubona. Oti yaakora ki? Reveranda shi yaatoora? Yaatoora oku. Ogwo omukazi haza naabiiha. Tiwe nyina wa Mukama. Efaakazi ei bakugamba emburabura etaine ki eine na motoka. Ogwo omukazi naabiiha nayenda kwiba omwana. Takaaba nyina. Naabiiha takubaasa. Kemigisha, efaakazi emburabure, motoka. Oh Lord. Ruhanga iwe otahwaho. Nkuhimbisa obutoosha. Niinyongyera kukusiima Taata. Omushaija wangye ku yaafiire, wambeera omushaija. Mbwenu mumbatira, ahabw'okuba omuyaga n'ebingonzi ebi naashanga nibyenda kundeetera okuhwa amaani haza nkahirima. Abaana bangye. Akankwata naku Mukama barahi? Nyereka ekirikurataho Mukama. Kandi ninshaba otampungaho Taata. Ongumye ntakasingurwa, kureka mbe omusinguzi. Naashaba. Amiina. Amiina. Sweetheart. Kwonka nooruha. By the way. Na ningira ngu oronde omukozi ebi eby'enyima obirugemu. Honey, ebintu by'abakozi ebi ka nimbitiina. Ka wareebire ogu mwishiki ahu yaatuhikize. No, ogwo omwana akankwasa akaba aine ekizibu. Akaija aizire kukora kwonka arikwenda kwehindura nyineeka. Noomanya ngu akaba nayenda ngu akize naiwe oshweirwemu. Waareeta omukozi orikumanya ebizibu bye, akamanya ngu areetsirwe okukora, naakora. Takuza kukora emicwe nk'ey'oriya. Na ninkushaba ngu oronde munywani waawe akurondere omukozi omureete. Egi embonabona tinkuzagibaasa eyaawe. Tindaronda omukozi. Ngire ahi naakwata oriyo noohwamu, ogire obukwatiro. It's because I love you. Thank you. Yeah. I love you too. Too, honey. Reka nkiteekateekeho tureebe. Yeah. Kwonka byo Ninkusaasibwa ebintu sweetheart, by'abakozi. ninkusaasibwa. Kacho. Great. We can go for swimming today. Of course. Nooza kuswiminga? Nkunda nakureeba orimu. Waguba nondeeba? N'okuswiminga? Eh, ogu ti Kemigisha. Kemigisha. Turegyesha niiwe. Nkureetera akatebe. Nangwa noza kunsaasira? Kandi? Ndiyo ninsherura omwana wangye. Omwana waawe? Nkamutsindika owa Dokita Nyagato kwonka mwana ntarahikireyo. Kandi enamba za Dokita Nyakato tiziriho. Mbwenu ku naanimbuuza, bangira ngu omwana naabaasa kuba ari aha. Naagira nti reka nyije ndeebe. Omwana waawe? Omwana oha? Omwana waawe. Akankwatsa. Eeh akankwatsa. Mbwenu ogwo mureke. Ogwo omwana n'ekipapara. Omwana akaba maraaya. Omwana akasiisikara. Ogwo omwana akaba nayenda kunkwatira omushaija. Akamukwatira omu arenda kumwita. Ogu niwe nyina wa Kankwasa? Niwe nyina wa Kankwasa. Omwana omwesaasire omurugeho. Hoona shi omwana ku arema, iwe tomuhana nk'omuntu mukuru? Ogwo omukazi ogwo ti mwana n'okuba omwana, yaaba arenda kuntwarira omushaija, nyowe ngumeho ngumeho, arikuza kunsiisira amaka. Hoona mazima omwana wangye okamunaga otyo yaagyenda? Oriya akaba atari mwana. Akaba atari mwana. Ogu niwe nyina wa Kankwasa? Ee, niwe nyina. Hoona shi omukazi ka naareebeka kurungi, ekyamureeteire kunaga enjura abaana bakaba batari ki? Tindikukimanya. Omwana oku ebi yaagambire. Agomire. Nashusha ebindi. Byanshobera. Anyway. Ah, ensi nehinduka. Itwe tugumizemu n'eky'omukozi. Ni omukozi naaza kumuronda. Tuma abantu banywani baawe tubone omukozi juba juba. Eburana mukwate! Mukwate mukwate! Niwe arikumanya Akankwasa ahu ari. Eburana mukwate! Aha, bamukwata. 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 Nontwara ahu baatwara Kankwasa. Nontwara ahu Kankwasa ari. Nontwara ahu Kankwasa ari. Ninkutwarayo Reveranda. Ninkutwarayo. Mpegisha omunwa. Kwata ebintu byawe. Abo. Toora nka. Reveranda noomwa kwiruka kwonka. Ah, nikirabika nonda kumanyira. Nonda kumanyira. Mutahe omu nju. Eh, dano. No. Eh, obure kuza kwesigurira owawe rero ngu naza kuza kuza awandi. Muzeyi. Muzeyi nonda kumanyira. Eh, nonda kora. Nonda kora. Muzeyi nonda kumanyira. Ay ay ay. Abatarikwenda kumanyira. Kanyaruru byayanga. Hati obu bamutwara kandi hati ebintu byange. Tiwamundebesa kabamutware. Bishati Kabamutware, kabamutware. Twena twafeegwa. Hati mwine nk'ebintu byange byafaki. Twafeegwa, twafeegwa kababitware. Haza ninkuha. Niho byona niwabireta. Twara kuri tokuzire. Orushaija rukuru hati okaza ahari maama wa nonda ngu oze n'aha mwana muto orikwingana naanye. Toine na shoni stupid. Hati otakangariza amaziga omu nanka. Bishati omuntu kuba yapakiise ogwe sente tube tumushuriirwe otu. Bishati ogwe Reverend we yaruga nkahi? Hati byabimukwatiiremu nkahi? Hati yanaaza nkahi? Kwonka Mukama Kamahega we, ninza kukwimukiza omuzimu nigukuteera Kamahega. Hoona amazima kurya esente z'omwijukuru wangye. Ai kwonka Ruhanga wangye akyaremeise ogwo muhara obutaruga nakyo kyambonabonesa. Kwonka Mukama, ezo esente zoona Kamahega ozirye omuzimu niguza kukuteera. Niguza kukuteera Kamahega. Ogu nomumanya? Ogu nomumanya? Ogu nomumanya?